Hopi danki tambe pa e interes. Ta un poko sorpresivo despues ku orkan Matthew pasa ku nos bisa ku daño relativamente abou. Nos tabata tin naturalmente hopi awasero, nos tabata tin olanan basta haltu i bientu, pero por bisa ku ora ku orkan Matthew pasa ku e daño tabata ta tòg relativamente abou i awe ku ayera nos a wòrdu sorprendí ku un desaroyo kaminda ku olanan foral na e banda sùit di Aruba ora bo tuma di e hotel Divi Divi i Tamarijn. Tabatin hasta restaurant ku a haña hopi hopi daño, awa drenta te den hotel. I ora bo bin mas pa west di Aruba, kasi ful na e kosta, kamindanan ku lamá bai ku praktikamente ful e beach. I na parti di Malmok kaminda nos ta na e momento aki, lamá a subi te riba e kaminda grandi i a depositá hopi material for di Dama riba e tera dewi pa e Departamento di Obra Publico na Aruba mester a haci e hopi trabou pa por a habri e caminda bek. Y nos ta mira cu e la mata hopi halto ainda, ainda ta asustando e parti di Divi Divi, Tamarijn, bini te na e area di Arashi, Malmok y ta haciendo toch basta daño y pa nos ta un strip caminda cu nos tin 8000 cama di hotel y sigur sigur e ta un reto grandi. Ok, net e mi kier a yega meneer Reyman, Aruba ta conoci pa su turismo cu ta bin pa su bunita beachnan. E turistanan na e momentonan aki con con ta haciendo cu nan? Turistanan toch ta sorprende nos cu nan comprendimento pasobra nos a bishita basta hotel awe y nos ta toca cu e turistanan, nos papia cu nan, nos ta disculpa pa e inconveniencia y toch nan ta responde cu un sentido toch di hopi comprension. Nan ta bisa cu nan ta comprende cu ta naturalesa, cu e isla no por yuda y nan ta bin Aruba hopi, nan ta bin Aruba hopi aña caba cu nan ta conoce nos isla, no unicamente di e dianan aki pero di tur e otro biahanan cu nan a bini y nan ta sigura bo cu nan lo ta bek y nan ta aprecia tur e atencion cu nan ta haya di empleadonan di hotel toch pa compensa pa locual ta hecho cu nan no por usa e beach na manera cu nan ta acostuma di usa. Y pa algun di nan hasta e ta un variacion di e experiencia cu nan tin ariba un isla manera Aruba. Pa nos naturalmente e tabata ta momentonan di angustia prome cu e orkan, despues di hopi aña un orkan pasa asina cerca di Aruba y ta gracias a Dios cu e tabata ta di un categoria uno so cu nos no a haya mayor daño. I pa awe i ayera nos wòrdu sorprendí ku e olanan haltu ku Macumba por sierto ku Boneiru tambe ta eksperensiando hopi forsa ku esei. Durante di tur e dianan di e orkan nos tabatin hopi kontakto ku Gezaghebber Reina, repasando e efektonan, ekspresando solidaridat tambe ku e hecho ku el a kuminsá na Boneiru i e Relatonan ku nos a haña nos komprondé tambe ku Boneiru a surpasá e orkan mes ku trankilidat, pero awor tambe ta konfrontando e mesun olanan grandi manera Aruba tin. Ok. Meneer Reyman, forsa i danki pa e entrevista. Hopi hopi danki i pa forsa pa Boneiru tambe. Nos spera ku esaki ta e mayor efektonan di e tempu aki ku nos a eksperensiá i pa nos islanan keda Bisa salbá di tur otro efektonan ku e naturalesa ku tur su poder por tin pa nos islanan. Hopi forsa pa boso tambe na Boneiru.